Agini hai kai chini tongthothok, chathothok, chini culture, chini traditional, chini kokthai, kokmung, rwchapmung, Tipra Bharati chapmani, chwng je hugo rwchap laimani, batai laimani, nini garing le chuk soro soro, nobar bo nang soro soro. Nini garing le chengereng gereng, ani garingo phaidi, hinwi na sikla sikli rwchapmarok. Omo hai itihas rokno chwng sabo sabo sabaya, chamri ompa kamarok chwng sabo sabo sabaya. Tai tamo sanai, khajani ma pha tei takhuk bukhuk song, 5 minute jora rijak, ulo phano jora mankhai kok sawano, tamni himale chwng oro thansa wngkha hwnkhe je drugs, drugs chawi tabuk chini borok sikla rok oro tabuk tam hinani abo belai khai lama koroi tongmani. O lama no koromani no jaga o tubunani bagwi no chwng omo hai program khlaimani bagwi nai chini Deputy CM no belai khai hambai ma rio. Drugs chanai rokno se chwng thansani bisingtwi o sikla rokno soi lama o ma tubunai. Je sikla rok somajni merudondo hinwi chwng gonio, je sikla rokno dophani jati hinwi gonio, o sikla rok bai se chini hano rokha khainani nangnai, o sikla rok bai se chini samung tubunani nangnai. Aboni bagwi phaidi thansa khlaiwi o drugs no kasulaiyano, drugs o je kubul tongnai rokno soi lama tubudi hinwi nai nongphani kobokmung narwgwi ani kok samani orono mwthaka. Hambai jotono khulumbaikha, bubagra ayuk logwi tongthun, tai o program chengnai rokno borokno bo ayuk logwi tongthun hinwi nai hambai jotono no. Belai belai khe hambai, nangkukma kokrokno sai kwlang thangmani bagwi. Norok uansugwi tongna, oro chwlarok bo aswk kwbangma no tong bwla, tamni bagwi chwlarokno age kok sariya hwnwi. Agini siri sitini simi chini hukumu mukumu tongo. Bwrwirokno chwng bwswk borom rw chini society, chini culture. Aboni bagwino chwng tini bwrwini hoiteno chini o kok samungbo suru khaio. Tabuk chwng jotono saimano o hukumu mukumu kwmai thangwi tongmani. Tini abono tini chwngno muitu khlai rwna bagwi tini obo hai panda songchajago. Tini obo hai dino bubagra phaina muchungjakmani, phiyaba chini Deputy CM sakha, bubagrano tubukha hwnkhe abo hai khe sara Tripura birat kotor khaiwi obo hai khe program khainai, je program o jotono bubagra bai baksa tongwi obo hai khe chwng tongthok tongmanani bagwi. Aboni bagwino kha khaio bubagra nahar tongna o thansani fest tini Tulasikogo khlaijakmani. Chwng tabuk jora bising naiwi haino hai chwng koboknai. Chini senior khoroksa chobani dophani bagwi choba khai phainai, norok bono sinina kaham khaino, sob somoi bo bini bokhorogo tupi hungwi tongo. Bo tai kebo ya, bo wngkha chini khoroksa khachuksa dophani hamkhlaini bagwi choba khai phainai, Honorable chini MDC Mister Mwchang Ananto Debbarma no. Pari bono haino hai pal khai lamsok laino. Belai belai khe hambai. Naidi norok jotono tongthokna bagwi phailaio. Chini agini kothomarokno khwnana phaio, chini rwchapmani aborokno chwng khwnana phaio tini. Phaidi koinai norokno, norok jotono active khaiwi o jaga participate khaina bagwi. Phaidi hai hai, tai waisa, bono lamsogwi yapha khoro bwlai hino. Belai belai khe hambai, tabuk nono jora rwjago, 5 minute. Belai hambai, chini Deputy CM kubui kubui no. 38 bosor kakha TTADC. Kintu chini Tipra Motha phaimani pore poriborton nugwi phaikha. Boni bagwino ang puila chini Deputy CM no belai hambai mario. O Tiprasa thansani lamao je program swnamani, montri khoroktham tongo, Deputy CM bai khe khorok bwrwi, tei chini MDC, tei joto chini TWF ni president ebong bini joto borok rokno ebong Tipra Mothani borok rokno ani chobani chibai. Ang to kok sana naiya takhuk rok, kintu actually tabuk ei je jug poriborton wngkha, sikkito somaj tini happaikha, ei sikkito somaj hamani poreno tini 38ta bosor chwngno rwchapmung wngthun, musumung wngthun, joto hakor bisingo hapjak. Kintu ang ekta kokno sai thang sinai, tini khe kubuino tongthoka ang. Tamni bagwi tongthoka, ani life o 1982 sono Athuk Twisao ang jokhon kuchuk hachang ang kai tongo, sipai 132 jona ano jebabe kokha, abo muitu nungta drik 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 chowoi ang phobjak ting thaka. Tini o borokno nuhurwi ang kubui kubuino ang thangka hinwi ma hinka. Abo se kok takhurok ano ani life o kubui kubuino ei TTADC ni hapangno tubui tini o jagao sok pai rika. Ang nijibo ang ani life o ang kuno din bo ang election bachaya ba jitiya ko. Ei election, ang election o soibar bachajak, soibar hwnkhe Ramchandra Ghat o wainwi Bidhan Sabha, tarpore nini, tamhinai Chorelamo waisa, waitham. Ei nini oro wngkha tamhinai Khulai Champoro waisa, Khuwaio ani Ramchandra Ghat o waisa ADC. Bwswk khe wai ba. Hwnkhe Lok Sabha waisa, wai. Tabuk ei last hwnkhe ang tak MDC. Nongni bagwi ani hambai yapharwi ani o kok orono mwthaka jotono chibai. Tabuk 72 bosor boyoso tabukbo thang tongkhu. Aswkno kok hambai. Belai belai khe hambai nahari. Jese umor thang phano, bisi thang phano, norokno nungma bai se bo tini sikla hai khai waisano tongthokjagwi phaikha. Phari, chwng koinai Chapahor Mamita Hukmu bodolno tiyar tongna bagwi khoroksa kok samani yagulo no borok ni item o jaga mwsamung phunukjaknai. Tabuk ang koinai chini khachuksa jekunu borok serious wngwi mogwi tongphano abono poito bo mwnwi mano. Dophani kokno sawi, chobani kokno sawi. Abo sabo sabo saidaman? Saidaman sabo abo? Abo kebo ya khe tabuk Khowaini borok ya. Tripura hanino phari bono norok sinina muchung khai chwng pal khaiwi yapha khoroknwi ringlaiwi bo wngkha chini Honorable MDC Mwchang Rabindra Debbarma. Kha khaio norok bini thani kaisa rwchapmung phano norok kobok mano, karon chwng khwnao, jadu hwnmani le bo kisani yang, hani saka nokhani tola. Thik abo hai kheno bo tabuk phai tong bwskango, phari bini thani chwng kok khwna naino. Jotono hambai. Puila ono chini borom gwnang, chini khachuksa Deputy CEM wngya khaiba mo elakanino chini ex MLA borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang EM Bhabaranjan Reang, borom gwnang EM Mrs Dholi Reang, borom gwnang EM chini da sikla Suhel Debbarma, jotoni sai senior most, 73 bosorni phan gwnang, chini borom gwnang MDC, soibar vote bachaibo jidiliya, satbaro jidinai khom khom. Chini Ananto Debbarma, chini oro youth icon rok kwbangma tongo. Chini borom gwnang Khatung Debbarma, Biswajit Koloi, Manob Debbarma, chini bwrwi bodolni social activities rok tongo, borom gwnangjwk Swapna, tarpore Alma Almin, Bina, Dinomala, Sadhana kwbangma tongo. Borokno bo ani hambai, tai oro jotto achuk tongnai, norokno bo hambai ma rwo. Jora hwnkhe 5 minute, 2 minute bai se thangna. Mani bagwi, tamni bagwi chwng tini oro Thansa Festival, Drugs Free Awareness Program. Khajani takhuk tei bukhuksong, belai kheno jora hamya o chwng achaijak, tabuk bachajak. Chwng bai chwng se tini Thansa Festival ma khlaio. Tamoni bagwi thansa, thansa tongkhe mwthangjaknai, oroi poroi tongkhe chwng kwmai thangnai. Boni bagwino chwng jora jorao je bororok thansa naiya, o borokno ma sao, nwng thansa nailiya khai buino bara nukhai, siyari pipa sujak thansi de. Abdi rok ma sabrina. Chwng tini ma sao, tabukni o jugo chwng tamuno chini siklarok, agi chuak nunglai bwrwi burarok, tabukni chwrairok drugs o drugs injection nahalaio. Boni bagwi takhuk tei bukhuksong chini bisingo tabuk kwbangma chini chwrairok lekha kwrwng, odek porijakrok, keoni HIV rok manjak. Belai kheno uanama singcha. Bwsa bwtwi kailainani thangkha hwnkhe, agi o bwrwi kaham da, swkal da hwnjak bongni bongso hwnwi swnglaio. Tabuk kailainani swkang thwi test khaide, blood test. Bini o thwi o tamo tong, iya khe komorwi thangnai. Bini logi logi o hamyani logi logi o kaham bo kwmai thangnai. Boni bagwino tini o jorao, tini o sanjao chini Deputy CM sir jebhabe bo kha bai khuk bai khlaiwi Tiprasano o drugs ni yakni yakak rinani bagwi, Tiprasano tao phano thansa wngya wng tongmano thansa khlainani bagwi jebhabe bo bwskango agok phangya, bono belai kheno hambai. Boni bagwi o ani ma pha hwnjaknairok, o ani tabukni chini dophani sikla hwnjaknairok, norokni thani obono koimung nokol kaidi. Thansa wngdi. Kami kamio nangkha khe club khlaidi. Chwng jotono thansa wngkha khe jeswk phano rok sitra phaito chwng kasui narwk mannai. Chwng jodi joto thansa wngkhe nwng jeswk phano nini hasa phatar hani phaiwi oro bithi chwngno charinai de chwng chaya. Boni bagwino buini bwsarok tini sorkar sao nesa mukto rajyo chai. Chwng sao Tripura rajyo nesa mukto ya, nesa jukto. Baireni truck ki truck oro nesani bithi habwi tongo Tiprasano ses khainani bagwi. Boni bagwi jara arokkha doptor tongnai rok chwng sana muchungo. Norok bo sabdan. Sabono kai rom, sabono romya. Obo chwng khiyal ma khainai. Boni bagwi tai bara kok saya belai khaino. Obo hai khe chini Tiprasarokni bisingo chwng kami amchaio bo omo hai khe drugs awareness program khlaiwi chini chwrairok lama khoroi tongmano kubui lama tubnani bagwi chwng jotono sak thanai. Oro kunu politics ya, obo rajnitini belai khe hachalni tini je o program, tini je program khainai, o program no naithok ri suknai rokno taisa ani khani hamjakma tai chibai yapharwi ani kisa kok samani orono paikha. Bubagra ayuk lokthung, chini Deputy CM teibo kaham samung khai manthung. Hambai. Belai belai khe hambai. Norok khna khna bwswk nangkukmani kok sai khwnarwi thangkha. Phaidi haino hai bini bagwi chwng pal khai yapha khorok da mano. Belai hambai. Tabuk chwng koinai chini Hojagiri Dance Academy bini Dasami Riyang Parani borok Santir Bazar Mononi phaijak, boni mwsamungno mwsarwi phunukna bagwi. Borok phai tong sini a kok thaisa thaini tini o drugs ni awareness bagwi narwgwno. Kaisa tongo je drugs chanai rok bono hwno peer group. Khoroksa bini dol saka, "Monnu, yar, nwng nini mano bwtharwi bini bwkha da khurwi tubui mano," hwnwi. Bo saka, "Mano yar, tamoni bagwi ang maya tongnai?" Aboni yagulo bo kisa phano uansukyaui bo thangkha. Thangmani yagulo bumano bwtharwi bwkha khurwi bo twi phaikha. Bwkha khurwi twi phai phuru bo lamao yakung thutai kwlaikha. Bini yakni a bwkha uri thangkha. Aphuru bo sao, "Babu, nwng dukhu da mankha?" Bo kaisa uanakha, borokno khorok phai hwnwi, "Babu, nwng dukhu da mankha?" Tai waisa bo khunju kai khna phuru khai sajaokha, "O sajla, nwng dukhu da mankha?" hwnwi. Thik abo hai khe chini dopharok, chini bwsarok obo hai wngwi tongo. A jorao se a bwsa hwnjaknai kha sio, "Ang mano bwtharwi bwkha khurwi talangma yagulo phano se ani ma ano hamjagwi tongkhu. Ang bwswk oporad khaikha, ang bwswk pap khaikha." A dino se bo kha siwi, a dino se bo drugs yakaro. Kintu drugs bo yakarkha, bini ma bo kwrwikha. Takhuk tei bukhuk, je chwrairok obo hai lam hamya himwi drugs chai tongnai, borokno kobokjao, norok o lama hamyani kiphilwi phaidi. Tai nwng ang jotono pal khaiwi o manwi hamyano mechenna bagwi chwng daitw mananai. Nwng tini hwnmano, obo ani bwsa chaya, buini bwsa chao, ang kunu khlaina kok kwrwi. Ani samung kwrwi hwnwi mano, kintu takhuk tei bukhuk, tini se o bwsa chao, khwnabo tai khoroksa bwsa chanai, aphuru khe nini bwsa sabo bai tongnai. Jephuru jotono drugs chai paio, nini bwsa ki chaya tongno, bo bo haino automatically a drugs chani mano bo dol wngma thanai. Aphuru khai chwng chini siklarokno chwng narwk manglak. Aboni bagwino nini ani jotonino obo hai khe responsibility tongo. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk o drugs tamono hwn chwng jotono uansugwi ma bujilai thai kwlaio. Tini aboni bagwino tini chini Deputy CM obo hai panda songchao. Tamoni bagwi hingkha khe chwng awareness khaina thangkha khe 100 200 jona borok tongmano. Keno tini rwchapmung bai, mwsamung bai chwng o kokno kwchar kha hingkha khe jotono palkha achukjak, kisale borok khorang mannai, kisale borok sinai, aboni bagwino tini o panda songchajago. Chwng jotono saimano takhuk tei bukhuk, chini hukumu mukumu kwrwi khe hingkha khe chini sinimung kwrwi wngwi thango. Je dophani ha kwrwi bini sinimung kwrwi, je dophani ha kwrwi bini kokthai kwrwi, je dophani ha kwrwi bini chumung kwrwi. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk norokno kok obono tini kwchangno muchungo, tini no sarini pandao chwng jotono tini oro sudu mwsanani, rwchapnani, khwnanani bagwi simi phaiya. Tamo khe chwng thangmani yagulo bo chini bokhorogo, chini bwkhao je kok tong kaisa twlangwi chwng thangna nango. Kubuino o hano narwkna bagwi hingkha khe chwng hamya chayano chwng ma mechennai. Bahai khe mechennai, abo nwng ang jotono pal khai thansa khai tongwi mankha khe se chwng abono mechen mannai. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk nono belai hambai ma rwo, tabuk chwng phaidi pal khai Hojagiri team no chini Santir Bazar Bir Chandra Monon team no haino hai pal khai lamsogano. Hwnkhe phaidi jora no magwnang khibiyawi borok khlai tong sini. Chwng haino hai tei khoroksani kok khna laino. Chwng puila o no nukha chini bukhuk kok sai thangkha. Chwng haino hai tabuk tei khoroksa chini bukhuk Honorable EM Dolly Reang no chwng kobongnai bini kokthaino narwkna bagwi. Ang kobongnai chini Honorable EM Dolly Reang. Light tam khaikhe. Phai kok sana bagwi, karon je tabuk je chini mwsanai rok borok jora nano hinwi sao. Naya jora wngkha paikha naya. Acha, sorry, nakar sidi, borok ready wngkha hinwi sao. Nakar sidi, borok ready wngkha, hwnkhe chwng tabuk phaidi, bongni hojagri mwsamungno chwng nailainai. No naina muchung? Ya khorang bo khwnaya. Yang no naina muchung? Yes, phadi hwnkhe chwng jotono pal khai borok basa chwngno mwsamungno nai tongthok laino. Hambai. Nini sotale khaikhe de. Hello. Hai, abo ready wngkha? Hai, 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 kaisa. Pal khai yapha khorok bono lamsolaino. Yes. Hai. Belai belai khe hambai. Norok judi no yak kwbagwi siri siri khe nai tongkhai mwsanai rokbo mwsanani aswk phan maya wngwi thango. Abo ang koinai yago bwswk yapha khorobo pungwi man. Abo ang nainai. Ready, one, two, three. phano aswk khwnaya kho. Tawisa phadi, pal khai borokno hambai rwlaiwi, yapha khorop laino. Ready, one, two, three. Yes, yango phadi. Ready, one, two, three. Wow, wonderful. Belai belai khe hambai naidi. O Hojagiri dance. Oboni kwbangma meaning tongo. Sudu mwsamani naithokma simi ya. Bini je rwchapmung, bini je mwsamani, abono bwthai bwthai khai bini kothoma tongo. Obono tini America o thangwi bo first position in the world, je chini culture dance bisingo, folk dance bisingo, o mwsamungno first manmung chwng. Hwnkhe phadi, aboni bagwi haino hai kaisa pal khai yang bai yang bai milwi yapha khorobwi borokno hambai rwlai kaisa. Yes, obo se, karon dophani je hukumu mukumuno rwchapmung aborok bwswk khe tongthotok, bwswk khe naithotok. Phadi chwng tabuk chini bukhuk EM Doli Reang no koboknai. Phaidi haino hai norok pal khaiwi yapha khorobwi tini bono lamsolaino. Belai belai khe hambai. Chwng jotono saimano, chwng bwrwino bwswk borom rwo. Agi o chamri kaijakna hwnwi thangkha hwnkha khe, a jorao chwla bahai khe test khaijak, abono sai khwna rwno bini koktwng paikha hwnkha khe. Belai belai khe hambai haino hai, phari chini bukhukno tabuk chwng jora laino. Hambai. रेस्टुरेंट किधर है? देर खुला है। लग रहा है। Jotono sarwi kaham. Noni mwkhang nukya je kok sathoya. Otirikto lai jang kha bai. Tini bo Tulasikhao parani bo naithok thansani panda, bo pandano organize khenai chini bromnang. Pago khai bang khong tongnai chini Deputy CM bono hambai mario, bro ba tongma thanta. Abi hingkhe ang hambai mario chini bromnang Ata Boboranjan Reang, chini Honorable EM, bini bihini team no, Hojagiri ni team hiye 2001 o poila Japan o 2 mas thang yang sao. Mo panda o chwng yapha kholainai bini bo epho. Ate chini Honorable EM joto slai kla kaham. Bwsa kolulu khe naithok tongnai ang phayung Sohel. Bini bo epho ang khakchangma hambai ma yaphaio. Ate chini Waidok chemphom kha baya, chini brom nang, wngkhogo tupi nang, chini hogra Honorable MDC, Ata Ananto Debbarma no hambai ma yaphaio, akhe je burchok buram, singma baiye thothaio, 80 bosor rok yaklai tongnai pho, bini kok bono khna khe, latha twiye thuthaini baiklai mam sao, abo wngha chini dynamic MDC brom nang, Ata Robindra Debbarma no hambai ma yaphaio, khe joto tini TWF ni president je stage o tongnai joto brom nang rao, khe nang joto naithok lovely audience rok no. Aini jibono poila Debbarma mangnwi ba khoknwi ang malai mano wngha. Chini tao exhibition officer Bipin Debbarma, akhe tere khe chini Khumulwngni music college ni je in charge tongnai Sorot Debbarma, ani satro jibono. Tini Maharaj Pradyot Kishore thangha hiye bo je choba song samoni msio. Tini ang Debbarma takhuk bangma, ani thoi krung ya krung hang bo panda bo. Tini Maharaj no hambai ma yaphaio. 2010 o jokhon ang Agartala phaiphugo, aini takhuk rok tongo Debbarma je ang bai. Mani huk sini achai yapho achai modei khe angno maya khe tongnai rok bai. Bro bai mai chalai phugo angno sao monai, thani tharuk twi di hiya khe tharuk mon chi yang tong hang khe mai mui sono thang tuak mano tharuk hi. Tharuk to chung khe phai ko sim phio. Hingke tamo tharuk bai ang ba si siya le ai bi hiya. Hai, mai khokjaknai, mui khokjaknai abo twi di sao. O bai, ai bi bole chung le phai ko si hiyo. Hinkhe abo dei khe chung kok ma tini yo ang khna de, khna de, khna de, ang tini chini de. Kokborok pho ang 70, 60% ang chiha kaham kheno. Kubre phule ang pore tong phule chini Debbarma takhurok bai ang bode khe halai palai khe krunglai maya khom phule. Subrai Jisu le chwngno la phainai, je poito khlainai rokno himo gana belai khe sakthai rwchapnai, kintu rwchapla maya. Sur bo siya, kokthai bo siya ni bagwi. Tini le ang rwchap maio, mami khe bo kmani phai, chini thanghani phai. Omo pandao tini takhurong khurono, tini bo tula sikhoni bo stage o bachai ang kabom chuo. Tini Maharaj Pradyot Kishore chwngno bo thanghani nokhong. Dopha kwrwngya kwrwngmani bo lama nil bai tausa hai khe chwngno snam riha. Omo pandao takhurong khurong. Tini bo thanghani, bo joni, bo bas tini Thansa Festival ni maidome o, aini takhuk khu Debbarma takhurok, ba tini Jamatia tongkhe, chini msio tini Bru rok bo tongo, ang jotono kaboknai, chwng thoi kwrwngya chwng kwrwnglaiha, bahai kwrwngya chwng kwrwnglaiha takhurok. Thoi le tang khe suye kak thango, kintu bahai le su kak ya, omo pandao tini o chwng bahai kwrwnglaiha, thoi kwrwnglaiha. Jati chwng kwrwnglaiha, chwng risum doi khikrok thangha, chwng khe risum sino khe pejo hinphio. Pejo doi chwng busko thangha, omo pandao chwng tei priyanai kwrwi. Chini dophani twi thani hogra Maharaj Pradyot Kishore tongo, bini sakthaimo bai, bini leadership bai, chwng Tiprasa 19 dopha chwng daidin twi khokma mainai. Hinkhe tini o chwng thangha wngwi choba khlaima tongmani kmani karono hinkhe dopha yoksanai, bo ha chini din salsa tongmani. Bini bwsa bai chini yakni spleh la ha, buddhi bai khiye, tini thanghani lama twi khe, rajani sathama bai khiye, chwng tei ba chini o pherao lani ma bo se chini choba. Chini chwng thangha le hiyo, bo ha chini bagwi, chini bwsa twi bagwi. Tini bwsa twi chwng sboni bagwi samung tangwi ma tong. Tini chini youths, chini school ni satro rok, college ni students, university ni students, broni bagwi chwng. Chini bwsa twi chwng samung tangwi tongkhe. Chini bo chini bwsa twi buktwi lama tong. Chini bwsa twi buktwi lama tong, chwng drugs chalai tongo. Tini ang school ni student rokno nugo. Nok tini miya o rokmo, nok tini kopsa chahala, kolsa chakha. Ma abo drugs chai khe chwng thangya de. Bini bwsa phatharni foreign countries, samo Burma ni twinai, Bangladesh ni twinai. Chwngno borok bachai slai bai tham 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 khe kokmaya ni thaisa si ble. Chwngno borok bachai da bai chormaya ni thaisa si. Chwngno tawa drugs bai no borok buthai tongo. Drugs bai no chwngno kokthai tongo. Hinkhe chwng bo thansa, thansa, thansa hinlaiye. Choba khailai bubagra khaklaiya je chini bai chikye. UN o bento chwng bung thangye chini bai chikhoye thangha hiye. Tiprasa rok odhikar nango hiye tini. Has phatharo porjonto kok ma twisa tongmale sboni bai hinkhe chini generation ni bak pandao. Tini chini bwsa twi drugs chalaiye, phiklaiye, niji niji bwthi chai thoi tongha singkhe, bo ha thangha hiye bo ha no odhikar no sailai twi chwng mala. Amo pandao tini bo mai khorang na tonai. Aini khajani rangjak rok, takhuk khu, tini bahai kwrwngya kwrwnglaima borok, thoi kwrwngya kwrwnglaima borok takhuk rok. Chini kok Bru bai samo tongo. Bru bai brai malai ha singkhe, dopha yoksanai phu. Bru bai brai malai ha singkhe, wainjoi hinkhe chini thong sungmo jaga o, o khi krai nangmo jaga o, ba bayoi tre waisa no bachai sini wainjoi rok khe ma kanai phu. Chini Tiprasa hinkhe, wa bai baksa khe lawi chwng khe chanai phu takhuk rok. Omo pandao chwng Bru bai no brai chwng malai kha. Sboni netrite chwng malai kha. Bubagrani sakthaima chwng malai kha takhuk rok. Omo pandao chwng tre wananai kroi, chwng kriyanai kroi, chini thanghano chwng tre krak khe bwskango twi saye. Chini odhikar no chwng tre waya bo hano pherao lanai. Bo se tini ni bo thangha festival hoite chwng smai taya ma thanglainai takhuk rok khurok. Omo pandao 5 minutes himo bamsa balai thangha. Khakchangha jotono tre waiha, aini takhuk khurokno, khe chini khnai bang khe kla naithoknai chini Deputy CM no. Bo pandano naithok khe songsamani bak pandao. Chwngno thangha khemani bak pandao. Chwngno spirit twi samani bak pandao. Chini chwrairokno encourage khemani bak pandao. Bono belai belai khe khakchangha. Jotono hambai. Belai belai khe hambai. Chini bukhuk jwk Honorable EM Dolly Reang no. Au, nangmani kok khna kang kai bwkhao alada uansuk tongmani abo poito swlaijagwi thang mano. Bubagra bo aswk khe dophano hamjagwi, hano hamjagwi, tini o thansa ni manwi o himbaidi hwnwi bo tini Tiprasa rokno thansa o tubui tongo. Aboni bagwino bubagra sao, jodi no nini borok nono aswk kheno nasilka hwnkha kai, bono kwbagwi nini gana o achugwi tongdi hwnwi sao. Bo hai maya gwnang, bo hai thansano hamjaknai chini dophao tai kebo kwrwi. Karon bo se hani bubagra, bo se thansani mari, bo se chini culture ni bubagra. Aboni bagwi belai belai khe hambai, phani bono pal khai yapha khorogwi hambai rwlaino. Norok jephuru yapha khorobya hwnkha kai, aphuru khe sijago norok bwswk jora twi chini thansano hamjak, chini dophano bwswk hamjak, chini Tiprasano bwswk hamjak, orono sijago. Phaidi haino hai chwng lab suklainai, chini oro rwchapnairok phaijak, sokphaijak, borok wngkha Manik Debbarma, Rumi Murasing, jotono ang je bumung sai thangkha khe norok jotono yapha khorom tongnai, yapha ta thaldi. Manik Debbarma, Rumi Murasing, Siti Jamatia, Sadhana Reang, Doctor Bipasha Reang, Anjali Reang, Sumit Debbarma, Urvashi Tripura, Sriti Jamatia. Norokni bagwi borok bono khorokno twi nwngna muchung phano twi nwngkha khe totro da hamya wngno hwnwi nwngragya wngwi tonglaijao. Phadi bono bagwi chwng pal khaiwi bono lamsogwi yapha khorom lainai. Belai khe hambai, phadi chwng haino hai kok khwnani digi thalainai. Chwng jotono saimano, thaising chini bukhuk sai thangkha. Chwla naithok, sikla Tiprasa, bo chwraini bisingono rwchapna bo rwngkha. Tai tabuk bo chini dophani bagwi choba khai tongo, samung khai tongo. Bo tei kebo norok jotono saimano, bo wngkha chini Honorable EM Suhel Debbarma. Phaidi bono le sikla rok, sikli rok, pal khai haino hai yapha khorok bai bono lamsoklaino. Belai belai khe hambai, bini thani chwng kok khna lainai, takhuk tei bukhukrok pal khaiwi haino hai yapha khorobwi bono bini kokno khna laino. Belai khe hambai. Jotono sanja kaham. Puilano, tini chini Tulasikok rwngnokni thwngnoklao chini Tiprasa Thansa Ter eba festival. Chini sikla chwrairokno specially chwng borokno drugs ni hojak khlaiwi sak kaham, kha kaham, tong kaham, lam kaham o sochanani bagwi tini program songchajakmani. Tei chini thansani marino teibo kwrak khlaiwi Bubagrani imangno mukthang khlainani, Bubagrani chobano teibo kwrak khlainani, chini sikla chwrairokno choba twiwi. Obono uansugwi tini o panda narwkjak. Chini o pandano songchanai chini jotoni khachuksa nini ani jotoni chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM borom gwnang Sir Animesh Debbarmano belai belai kheno hambai tei kha kaham tei chobani khulumung. Aboni yagulo tei phai sokphaijak chini TTAADC haphangni ang belai no kwbal kaham hinwi uansugo. Ani o umoro ani dadu ni friend khoroknwi. Je leader tini borok chwngno inspire khlaio, hamjaknani phwrwngo dophano, chini lukurokno chubanani, khairoknani phwrwngo, borokni samung bai chwng teibo inspire wngo, kebo ya. Chini khoroknwi Honorable MDC, ani dadu khoroksa tongo, Ananto Debbarma, tei khoroksa ani dadu tongo, Robindra Debbarma, borokno puilano ani khulumung tei chobani chibai. Aboni yagulo teibo tongo, chini TTAADC haphangni Honorable EM, IB Dolly Reang, tei ani ata Monoranjan Reang, borokno belai belai kheno hambai tei chobani chibai. Aboni yagulo tei phai sokphaijak chini sara Tripura ni TWF ni President borom gwnajwk chini dophani bagwi sal kolma romwi choba khlai tongnai chini borom gwnajwk Swapna Debbarma, bono bo chobani chibai tei hambai. Teibo tongo chini oro social activist ani ata Biswajit Koloi, ata Manob Debbarma, ata Khatung Debbarma, tei joto chini khoroksa khoroksa bumung nangkhe tei siliya thangsinai chini joto chini social activist achukjak rok bono bo hambai. Tei specially chini Asrambari Block Committee ni Tipra Mothani, YTF ni, TWF ni joto chini adong songno puilano belai belai khe hambai tei chobani chibai chini o program no aswk naithok khe songchamani bagwi. Aboni bagwi tini obono sana muchungo chini o program tini je songchamani khoroksa khoroksa norokni jotoni bagwi tini norok puilano chini paithak jora tongthogwi norok khatung khajagwi bwkhano swrangwi twlangdi. Tangwi chwng sapung hopung samung khlaimang khlaimang jekunu office o samung khainai wngthung, kheto o samung khainai wngthung, politics khlainai wngthung, jekunu samung khaimani yagulo lengkha hwnkhe chwng rwchapmung mwsamung bai bo, sumui musumung bai bo chwng chini sakno, chini pholano lengna rinani jora sramnani nango. Aboni yagulo no chwng chini sak bo khamungo. Aboni bai tini o program bisingtwi ani sikla chalairokno ang appeal khaina muchungnai. Chini sikla chalairok norok tongmo jodi khorang khwnago tong hwnkhe norok just khorang yachakdi. Chwng drugs ni against o choba khlai chini sikla chalairokno chwng mwthangnai de hwnkhe norok mwthangnai hwnwi khorang yachak. Chini sikla chalairok drugs ni against o choba khlai chini sikla chalairok mwthangnai de? Mwthangnai de? Mwthangnai de? Hambai. Tai hwnkhe chwng sak kaham tongkhai se kha kaham tongnai. Kha kaham tongkhai se lam kaham thangnai. Lam kaham tongkhai se chini choba o kwplai wngwi chini bubagrani je thansani chobano kwplai khlai chini permanent solution chwng tubui mannai. Abono chini naharmung wngnani nangnai. Tai chwng jotono sai mano, sikla chalairok khe chini somajni bekereng. Jephuru chini ukolokni chini bekereng kwrango, abono chwng thong thong khe bwsai mano. Abo hai kheno chini somajo bo, chini dopha bo jephuru sikla chalairok kwrak khlai, kwkrwk khlai, kubui khlai choba khlainai, chini bubagra samplio tongwi thansa kha baksa khlai bwswng choba ongkhornai, aphuru chini choba bo kwplai wngnai. Bwskangni je bubagrani je one last fight choba o chwng kwplai wngwi chini dophani bagwi chwng permanent solution tubunai, tubunai hinwi chini joto sikla chalairok swmai ma tongnai hai se. Aboni bagwi tini o jorao tini rwchapdi mwsadi kunu problem kwrwi. Chwng jotono palkhe rwchapmung mwsamung bisingtwi chwng enjoy khlainai. Tang hwnkhe ang bo khoroksa rwchapmung hamjaknai no. Ang tabuk jora jora khe bui rwchapmani tini bo bui rwchapmani nukha, mwsamani nukha belai no kha tongo. Tang hwnkhe chini bwthwi tongo rwchapmung mwsamung. Chwng chini dophao rwchapmung thwiphuru bo chwng Henry kamo bo rwchapmung surbaini kabo, waing khiliphuru bo muthu kangkhe chwng le le abo bo amkhe no chwng muthu chini thwio se rwchapmung mwsamung. Chwng phwrwngya se aswk rwngo hwnkhe, chwng phwrwngsa khe teibo rwngnai. Chini dophano rwchapmung mwsamung tongo, abo rwchapmung mwsamung bai kuno hamya wngya borok. Kwbangma borok, mane, chajakya borok sai mano. Tang bole aro rwchabwi tongkha, tang bole mwsai tongkha. Chini mwtai ri phan se rwchapmung mwsamung kwrwi khe mwtai se wngya. Goria puja phuru bo mwtai rikhe mwsanani nango. Mamita puja phuru, mamita, mwtai ri phuru bo mwtai rikhe mamita mwsanani nango. Joto je rwchapmung mwsamung chwng gwdalwi tongkhe chini Tiprasa thwi se tongo, aro le tamo se wngkha ba? Aboni bagwi ang belai kheno kha tongo, rwchapmung mwsamung nukha hwnkhe. Tang hwnkhe agi college o tongphuru rwchapmani chini college o music band tongo. A music band bisingo top 10 ni singer amo khoroksa tongo. A jagao chini college band o tinta language bai ang rwchabo. Tamil, Malayalam, Hindi bai ani allow khai chini college music band o. Rwchapkhe every year o chini inter college competition wngo chini Coimbatore zone o. Anna University under o je engineering college tongmani, a jagao tin inter college competition wngo every year o. A jagao ang participate khlaio. Tinta language bai ano rwchapnani allow khaio chini principal. Kaisa Tamil, Malayalam, Hindi. Every year ang second year khe first jephuru ang trophy tunai. Abo kaisa ani langmani mukumui na kha tongo. Tangkhe thwiyo kwrwngjak tongo rwchapmung mwsamung bai chini Tiprasa rok. Aro tongo bai chwng rwchapmung mwsamung muitu mano. Amo hai kheno kwbangma chini o jaga tongnai bisingo kwbangma talent tongo. Chwng rwchapmung mwsamungni bisingo career swnam mano, thwngmungni bisingo bo career swnam mano, kwbangma chini doctor, engineer, scientist wngmani karibo. Kwbangma chini Tiprasa sikla rok sak kaham, kha kaham, tong kaham tong khe, drugs ni chalai tong khe, jotono jani jani imangno mukthang khlaiwi, chini dophani imangno mukthang khlaiwi, chini sakni family ni naikol manwi, kaham khe naikolwi, chini somajno chwng kuchuk kwplai khlai mano. Ang bagwi specially tini o je program songchanai no ang belai belai kheno pai belai hambai ma rwo. Chini Tulasiko amchaini joto lukurokno, Asrambari ni joto lukurokno tini khoroksa khoroksa khe ang belai no kha kaham yapharo. Tini aswk program kaham khlaiwi chini sikla chalairokno drugs ni phiyokna bagwi je awareness khlaimani, aboni bagwi ang khoroksa sikla wngwi ang belai kheno kha tongo. Haino hai chini bubagrano belai belai kheno hambai ma rwo. Bubagrani je thansani mari, bubagra thansani mari bisingtwi chwng tini teibo thansa wngwi kwrang wngwi bubagrani samplio tongwi chwng bubagrani je one last fight choba chwng kwplai wngna bagwi jotono tiyar ma tongnai. Tini bagwi aswk situng, haino hai bwskango chwng teibo rwchapmung mwsamung nailainai, joto kha baksa phan baksa yak baksa khlai. Omono ani kaisa request tongnai, chwng thansa ma tongnai, thansani phan no rangni phan phan paiya, abo chwng muitu ma dangnai, thansano chwng salsa kwplai wngnai. Aswkno haino, aswkno situng, haino hai. Jotono hambai riwi, chini program luaji nai nang jotono hambai riwi, chini Honorable Deputy CM no pai phlai hambai riwi. Ani kok sama aswk din situng, jotono hambai, thansa ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Hambai. Belai belai khe hambai, chini respected Honorable EM Suhel no, norok khna khna bwswk nangkukmani kok sai thangkha, rwchapmung, mwsamung, hukumu mukumu obo gwdaljak. Aboni bagwino chwng chini o hukumu mukumuno pogwi thangmaya. Karon abo se chini sinimung. A rwchapmung tongkha kai, a mwsamung tongkha kai, abo hai khe se chini culture no narwgwi mannai. Culture no hamjakha khe se dopha no hamjak mannai. Culture no hamjakha khe se ha no hamjagwi mannai. Aboni bagwino chwng agi khwnao, bahai khe kaisa hugo samung tangwi tongkha, ta kaisa huk tangnai rok bo bahai khe borok kok yachak lai. Aboni bagwino chwng phaidi tabuk chwng lam sungnai chini mwsamung digi chwng haino hai taisa nailainai, abo wngkha Champa Hawani Mamita Hukumu Bodol ni mwsamungno chwng nailainai. Borokno kobongnai phaiwi boni mwsamungno perform khaina bagwi. Chwng jotono saimano takhuk tei bukhukrok. Obo ahai Mamita Hukumu Bodol omo hai khe tongmani bagwino tini chini culture rokno borok kwthang khe narwgwi mano. Chwng khwnao agi chamri thangkha kai kainani swkang o chwla bini bwsajwkno nai da mano, kaham khe chari mano hwnwi twlang thangphuru achuk bachaui lagon balwi thango. Hwnkhe aphuru wngkha kheno nok ganthi o a bwrwino bati bogwi tongma nugo. Hai khe rwchaphu. Achukle bachaui bati bogmani abole sebani banta. O bati tola o madul songmale abole sabani banta. Hwnwi aphuru kangkai a nok ganthini hoite se yachago. Achukle bachaui bati bogmani abo khe babuni banta. O machu tola o madul songmale abole jaduni banta. Aphuru kai a gan khna kheno ekdom mwnwi tongthokjagwi teibo se o lagono balwi thango. Thik abo hai kheno chini takhuk tei dopharok abo hai khe tongwi phaimani. Tini chwng buini dopha bai segwi najagwi se chini o tini hukumu mukumu rok komorwi thangmaikha. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk chini chamung rogo chwng nugo chakhe wngkha chini joto se mui okora. Aboni pore chini chatang tongo, chakhati tongo, tei jotono tongo. Aboni bagwino chwng jotono phaidi pal khaiwi chini je Mamita dance no chwng lam sungnai, kede norok siri siri khe tongkhe chwng o mwsamungno naiya kok khnana thanai. Tamo muchung norok sadi? Mwsamungno naina muchung na kok khnana muchung? Hwnkhe phaidi pal khe bono lam sunglai dai. Belai belai khe hambai. Mic, please. Maisingle o sakra, o aisima Kartik. O hapingo thangnani phaidi jago. Masing sakra boyar si phaikha, haping thangnani phaidi jago, thangnani phaidi. Masing sakra boyar si phaikha, haping thangnani phaidi jago, haping thangnani phaidi. Sakra boyar si phaikha, haping thangnani phaidi jago, haping thangnani phaidi. Sakra boyar si phaikha, haping thangnani phaidi jago, haping thangnani phaidi. Sakra boyar si phaikha, haping thangnani phaidi jago, haping thangnani phaidi. Sakra boyar si phaikha, haping thangnani phaidi jago, haping thangnani. Dongari dongari, da se hon lai grana. Rahul, da, Rahul, da. Bukha prese, tuma tisu khorta kana pragati. Dahuma le. Wah, le, le. Lama tani lama saidi oro purasa, oro purasa. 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 Oh, kita kenal ya, belum bisa. Tongra di, langgar rok sikari grana. Oh, dile atuk sini si makai tongma ka bele. Bese tisi masa la grana. Ya bo, ai bo, ya bo, ai bo, atuk tadi. Ai bo, ya bo, ya bo, ai bo, atuk tadi burasa. Ya bo, ai bo, ya bo, ai bo, atuk tadi burasa. Ai bo, ya bo, ai bo, ya bo, atuk tadi burasa. Ya bo, ai bo, ya bo, ai bo, atuk tadi burasa. Ai bo, ya bo, ai bo, ya bo, atuk tadi burasa. Ya bo, ai bo, ya bo, ai bo, atuk tadi burasa. Oh, burasa, atuk tadi makai tok. Laka, laka, laka. Ha? Man, man, hati. Laka se hori na, na. Sako, oh, sako. Masako, jam, masako, oh, burasa, masako, oh, masako, oh, burasa, masako, jam, masako, oh, burasa, masako, masako, oh, burasa, masako, jam, masako, oh, burasa. Buji, asiki, chiri, asiki, asiki, tukra. Wah, ay, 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 ay. Ini, ho. Lama tani lama saidi, oh, burasa, oh, burasa. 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 Oh, paisako, oh, burasa, oh, paisako, sa, paisako, oh, burasa, oh, paisako, oh, paisako, oh, burasa, oh, paisako, sa, paisako, oh, burasa, oh, paisako, oh, paisako, oh, burasa, oh, paisako, sa, paisako, oh, burasa, oh, paisako, oh, paisako, oh, burasa, oh, paisako, oh, paisako, oh, burasa, oh, paisako, oh, paisako. Ya, bura, o bura na. Ya, chakla tisi na sigi chakla tui. Oh, tuma. Wah, kubia khele. Oh. Buisi, nwng dati, moso ka na si tongra di. Ang chakla hwn nai gra. Moso da khar ko thano nwng na chongra di do. Buisi, moso da khar ko no, sere sere ya sere de. Every issue no tak, ya, moso suna neme. Oh, sikli le magla khaji. Kamini sikla sikli rok ma non gra nai. Abe gra. phaigra di, phaigra di, moso kasulai klana. Sere sere kaisa diya biri, sere sere kaisa diya biri. Mosok dekha no naidi bwrwi swk, mosok dekha no naidi. Sere sere kaisa diya biri, sere sere kaisa diya biri. Mosok dekha no naidi bwrwi swk, mosok dekha no naidi. Sere sere kaisa diya biri, sere sere kaisa diya biri. Mosok dekha no naidi bwrwi swk, mosok dekha no naidi. Tani tani to tati tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi suya tati sudi mosongno, jadu tati mosongno. Tani tani to tati tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi suya tati sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani to tati tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi suya tati sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani to tati tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi suya tati sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani to tati tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi suya tati sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani to tati tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi suya tati sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani to tati tati mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu sudi mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu sudi mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu tati mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu sudi mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu sudi mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu sudi mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Tani tani te tatongdi tati mosongno, jadu tati mosongno. Sudi sudi se tatongdi sudi mosongno, jadu sudi mosongno. Yagra tani yaksi tani tati mosongno, jadu sudi mosongno. Yaksi tani yagra tani tati mosongno, jadu sudi mosongno. Yagra tani yaksi tani tati mosongno, jadu sudi mosongno. Yaksi tani yagra tani tati mosongno, jadu sudi mosongno. O yadi kasu bwrwi, dati togradi. O bwrwi, dati togdi, mosok khal thanoi naka. Bwrwi gradi. Tamo suya mo phaigradi. Khando sinai toka, te phungsa. Tabule. Phaikha. Masingle. O sajani jora. Mosokle mankha bwrwi se. Mosokle mankha padi bwrwi se nogo thangnani, jadu nogo thangnani. Mosokle mankha padi bwrwi se nogo thangnani, jadu nogo thangnani. Mosokle mankha padi bwrwi se nogo thangnani, jadu nogo thangnani. Mosokle mankha padi bwrwi se nogo thangnani, jadu nogo thangnani. Mosokle mankha padi bwrwi se nogo thangnani, jadu nogo thangnani, jadu nogo thangnani, jadu nogo thangnani. Please, jotono pa khe yabo khna jai chuda. Belai belai hambai. Belai hambai. Phaida haida pal khaiwi. Yaba khorok laino borokno hambai rwlaiwi. Belai belai khe hambai. Chwng tabuk haino hai phaidi. Kok khwnana digi thalainai. Chini Honorable Baba Ranjan Reang, chwng bono kobonnai bini kok thangsa thani narwkna bagwi. Chwng agi hugo thaka chwng khnao. O khakulo, nwng ano tamo mwnwi hor rok hinwi bo chwng khnao. Thik obo hai kheno bo Kanchanpur side ni hachani phaiwi tini Tulasigogo tini bo tini manjak phaio. Aboni bagwi phaidi, bono pal khaiwi yapha khoroknwi haino hai lamsugano. Belai khe hambai. Puila o hambai jotono. Tini oro je Tulasikok kamio chini kaisa Tiprasa Thansa Festival malaima panda. Ebong tei kaisa no drugs. Bo duita themes no twiwi je program sungsajak kha. O program no organize khenai chini TTAADC ni Deputy CM, bono belai kheno hambai janao. Bini loge o chini TTAADC ni EM, ang bumung sasiya, duijon tini oro phaiwi manjak kha. Aboni loge o chini TTAADC ni MDC, duijon borok bo phaiwi manjak kha. Aboni loge o chini TWF ni president, TWF ni je netritto rok, ebong YTF ni akhe chini joto dignitaries, boro chini Tipra Mothani active workers rok tongo, Biswajit Koloi tongo, Manob Debbarma tongo, tre tre joto chini phaiwi manjaknai dignitaries, akhe joto naiwi tongnai, o elakani joto takhuk bukhuk, nrao jotono puila o hambai janao. Tini chwng je chini themes duita Tiprasa Thansa ebong no drugs. Bo duita jinis no chwng bujina nangnai. Tiprasa sobo? Puila aini question, Tiprasa sobo? Tiprasa wngkha bo hani bwsa. Chwng joto Tiprasa bo hani bwsa, chwng joto baksa, chwng joto thansa. Chwng thansa tongkha hinkhe chwng chobao kwplai wngnai. Chini history chwng joto saimaio je 1000 years above je o hao raja, rajotto khe chini Tiprasani rajarok sason khe thangkha. Abo ekmatro thansani karonono tini o Mughal emperor rok aswk kotorma rajarok chwngno defeat khe maya. Tre tre bibhinno desh ni rajarok bo defeat khe maya, chwngno mechen maya. Ei somoy chwng thansa tongmani bai. Kintu jokhon chini Maharaj, Maharaja Bir Bikram thwimani ulo chini ha Bharat haktor bai merger khenani nangkha. Bharat ha merger, Bharat ha bai jukto wngmani poro 1949 merger agreement khemani poro o je Tiprasarokni ha chini sason khenai bini dophani borok wngkha. Aboni karono chwngno politics bai 70 bosor chwngno division kha. Oro chini Tiprasa, chini boro 19 tribe ebong sub tribe tongmani, chwng ek somoi thansa tongmani, abono politics bai khe chwngno division khajakha, bakjakha. Aboni karono chwng durbol wng thangkha. Durbol wngmani karono tini chwng o obostha o sokphaikha. 70 bosor bai, 70 72 bosorni bai tini chwng o obostha sokphaikha. Himba tini chini bubagrani dagimung bai chwng tini thansani chobao usi twrwk twrwk palwnglai choba khlainani chingsai tongo. Aboni keha chini tinini je themes, abono chwng bujina nangnai. Tini o ang eko Teliamura ni simi phaiye o je Tulasikhao kamio phaiphuru ang uansuk naimani. Je o lama rogo chini bosongni borok ya, bini bosongni borok rok bohot nukyo. Aini bwkhao bahai jani ma tongo. Kintu chini bosongni borok chini Tiprasa rokni area sokphaikha hinkhe no aini bwkhao kha khom khom khe ma tongo. Tamo hinmale aini tongthokmani alada, feelings alada, aini bwkhao tongthokmani alada. O feelings no chwng ma bujinai, chini Tiprasa bai Tiprasa chwng protection ma rilainai, help ma khelainai, each other chwng joto bai kwrwnglaiwi samung ma tanglainai, amo hai khe se chwng chini thansa no tre strong ma khenai. Aboni bai ang joto no koyo, joto Tiprasa rok no koyo, tini o bo chwng Tiprasa rok onek borok politics bai thungjagwi tongkho. Tini o chini bibhinno party o chwng joining, samung tangwi tongkho chini leader rok. Bektitto bini nijeni sarthoni karono, bini phaidani karono, aboni bagwi no tini o chwng tini o phano thansa pura himaya kho. Tobe ageni slai o onek thansa ni lama o chwng phaikha hinwi chwng saimio. Karon thansa wngmani bagwi no chwng lai thanai ADC election o Tipra Motha jit wngwi phaimaio. Aboni hisabo chwng naikha hinkhe chini Tiprasa rok tao thansani lama o himwi tongo. Ebong chwng abo thansani lama no no bwskango tre strong ma khenai. Abono ang jotono koyo. Aboni tre thaisa hinkhe chini drugs. Drugs wngkha sobse chini Tiprasa rokno tao turuk turuk khe buthaiwi tongmani. Je bo kaisa poison. Chwng kaisa ekta danger point o tongo. Chwng chini bwsarokno chwng joto bupharok, bumarok ebong somajni jara manyo gonyo bektirok, somajno kaham khini chongnairok, joto chwng chini chwrairokno sikha dikha khiye kahamni lamao twinani chwng naio. Kintu chini Tripura rajyo bortomanni poristiti nang joto sio. Tripura wngkha kaisa drugs ni corridor. Tripura di se joto kisu international supply wngo. Mizoram, Myanmar ni chio, Bangladesh, Assam chio drugs supply wngo. Tripura o store wngo. Tripura ni distribute wngo bibhinno jaga o, Bangladesh, tre tre bibhinno jaga o abar distribute wngo. Sorkar siye tongo, boro Tripura rajyo jara prosasonik o tongnai rok joto sai tongwi je drugs sara Tripura rajyo probol tongo. Kintu sorkar ni system hamya wngmani karono je drugs bebsayi rok jara bono phai tongnai rok manjak phano borono thik mote saja rijakya, action lajakya. Aboni karono borok freedom, borok bebsa khenani freedom mai tongkha. O chini borok khe bo chanai, bini borok khe bo phanai. Chwngno omo hai khe chwngno tao turuk turuk buthai tio. Chini generation no nosto khai tio. Aborokno chwng wansukni nangnai. Jara chai tongnai bo borokni jibon, borok wansuk maya chwraimani karono. Borok teenage boyos, olpo boyos wngnai rok, jara young generation rok, borok tongthokma simi se sio, kintu future borok nukya wngmani karono borok khub danger point o tongo tao. Aboni bai chwng joto guardian rok, chwng joto somajni somajpoti rok, joto leader rok ekotrit wngya thansa wngya, bono bo choba ma khenai, bono bo fight ma khenai, boni against o bo kau ma tisanai, ebong boni against o chwng joto strongly ekotrit bhabe samung tangya khe chini chwrairok bhobishyot onek ondhokar wng thanai. Abono chwng nugwi tongo. Aboni bagwino tini o program o, o je no drugs je themes je kok sajakni mane point agenda tibimani, abo belaino nangkukmani chini bisingo chwng salainani dorkar. Karon sudu buma buphani bisingo omo control khaimaya, abo society ni samung bo aro onek bhumika tongo. Onek poribar tongo, bwsarokno kaham khenani, lekha pora sikha dikha rinani hiye, buma bupha kaham, poribar kaham, gwnang rok bini bwsano kaham jagao hoye lekha pora rini hiye chesta khio. Tophono bini bwsa environment effect wngmani karono, poristiti hamyani, poribesh hamyani karono bini tre kaisa friend bai, friend circle ni bisingo hamya wngmani karono abo chwrai buma bupha kaham phano bini bwsa nosto wng thango. Aboni maro bo tongo onek case. Aboni bai chwng joto guardian thansa wngye chwng bono manwi lainai, ma mwthaknai. Abini bade o drugs wngkha emon ekta jinis. Omo first initially je use khenai rokno chwng hotat khe simaya, identify ya. Bo ki drugs use kheo na kheya. Kintu jara jokhon bini 1-2 bosor poro khe bini chehera change wng thanai. Bini akol, bini tongmung, bini lifestyle change wng thanai. Aphuru se chwng saimanya o drugs use khe kabo. Aphuru hinkhe bono change khelainani hinkhe onek rehab center rogo chwng hoilaio. Kintu rehab center bo tao business songstha songthaka abo. Rehab center kuno kaham maya. Onek jagao rehab center tongo. Sudu business ni purpose o borok rehab center khulsao. Abo bai wngya, borokni treatment khenani khe sothik babe rehab center nangnai, counseling nangnai. Aborok chwng chini ADC bai chaitogwi tongo, ADC sorkar bai tao chwng rehab center snamwi tongo. Next rogo chwng uansugwi tongo, omo chini rehab center o kaham khe chini borok rokno susto khe mani hiye. Susto khenani bagwi chwng chesta khai tongo. Abodino chini kwbangma uansukma tongo. Chini je Tiprasa rokni young generation ni future ni bagwi. Aro bai bishes khe jara young generation rok, jara student rok, nrao nijeni life no spoil ta khedi. Nrao nijeni life no importance riye biskango agoye phenai dorkar. Nrao sikha dikha kaham maiye bhobishyot chini thansani je chobano nrao bo kaisa, aro kaisa nangbo participate khe contribution khena nangbo dorkar. Karon chwng tinio choba khenmani jora chini ha kwmai thangkha, bini yago wng thangkha, o ha chini, o hano chwng kiphilwi malanai. Je khe phano chwng o hano kiphilwi ma tibinai. Haiya hinkhe taipho je ang samo hai, nwng bini jagao thangye nini bwkha tongthok yangnai, nwng aro aram mai yangnai, nini bwkhani, je jagao nini Tiprasa area o je nwng feeling je nini bwkha tongthokmo de, nwng tre Tiprasani baireo je tongkhe nini feeling onno rokom wngnai. Omo hai wng thangnai chwng, chini identity, chini culture, chini tradition, chini language, ta phano onek threat wng tongo. Chini airport o jokhon chwng chini language bai khe Tiprasa o ha chini, o hani chini bwsani kokno chwng sanani porjonto se chwngno odhikar rijak ya tongo. Chini kokno sanani porjonto se odhikar kwrwi kha. Amoni bai chwng sinani nangnai, chwng thansa wngna nangnai, thansani madhyome se chwng chini odhikar no segwi ma tibinai, ebong bo ha no chwng drogwi ma tibinai. Bo ha drogwi phai phano kintu chini generation rok jodi se drugs bai chajak kha hinkhe, drugs bai joto dongsong tha kha hinkhe, chwng o ha mai phano kuno use khe mai wngnai, chwng bini yago no hei klai phinai. Karon hinkhe o ha no sason khenai hinkhe chini chwrai rok bo kaham ma wngnai, borokni chongmung ma kaham ma wngnai, borok kaham kaham gwnang ma wngnai. Omo hai khe se borok in je future chwng kaham khe chini hano save khiye, chwng chini hano protection riye, chwng laisa phaimo hai khe thousand thousand years chwng bo ha-o chwng bagrangwi tongmani. Aboni bagwi belai no tongthok kha. Tinini o soba, tinini o je program, o phaiwi joto chini Tiprasa rok tini o chwng thansa wngnani dorkar, ebong thansani madhyome o chwng chini odhikar tubinani dorkar. Amo bai chini Maharaj chwng jotono thansa wngdi sao, thansa tongkhe chwng kwplai wngnai. Onek borok chwngno misinterpret khe tongo. Jemon chini Greater Tipraland ni issue rogo chwngno sajago Greater Tipraland tamo? Onek borok question kheo. Bahai khe topography, bahai khe geographical area, aborokno chwng sanani dorkar. Chwng sakha, Greater Tipraland je somoyo chwng alochona khenai, table o achugwi je somoy siddhanto wngnai, aphuru se Greater Tipraland ni topography, geographical area le specific wngnai. Aboni swkang kuno geographical area chwng omo hai khe ridi ADC area, entire ADC area, entire ADC area ni baire bo chini tre jaga tongkho, abo bo chwngno ridi himo bai, abo bai bo maya. Aboni bai onek borok abodi rokno misguide khe onek somoyo kok sa tongo. Aboni bade o tini thansa, je thansani situation, tao chwng joto situation bounds. Karon himale chini life, chini tradition, chini language, chini identity crisis wng tongkha. Aboni bai chwng joto thansa wngnani situation sokpai tongo. Aboni bai no thansa wng tongo. Aboni wngwi arongwi ang jotono koinai chwng thansa wngwi chini chobano tre strong kheye chini chwrairokno kaham kaham khe chwng twiye drugs rokno chwng je phal tongnai chini bisingo chini Tiprasani bisingo onek phalnai tongo. Bini personal benefit bai bung phalnai tongo. Aboni rokno bo bondo ma khenai. Chwng society bai no abono strongly protest ma khenai ebong bondo ma khenai. Akhe chini chwrairokno awareness ma khenai. Aboni khe chwng chini chwrairok drugs free wngkha hinkhe chwng future chini kwlai wngnai, chini choba success wngnai. Ang tre besi kok saya, jotono tre waisa hambai, jotono khulumkha, ani kok phorono paikha. Belai belai khe hambai. Chini EM Manoranjan no. Tabuk chwng phaidi, chwng lamsonai, norok rwchapmung khwnana muchung. Ang thani puilano sakha, chini bukhuk Rumi phaijak, chini bukhuk Sadhana phaijak, tai chini takhuk Anil phaijak. Chini Deputy CM, chini Chief Guest kok sana swkang, chwng borokni thani rwchapmung khwna lainai. Ang aboni bagwi tabuk koinai chini bukhuk Rumi Murasing no phaiwi rwchapna bagwi. Yaba khoro bai di. O khakono nwma tamo swngnai thu. Bairo tongmani mogona bubar ano yakhulu khoro. Bario tongmani bani chakhumura ano chekala khoro. Phaidi chwng tabuk chini bukhuk Rumi Murasing no pal khe lamsogwi yapha khorokmano thaijawi bini rwchapmungno khwnanani. Norok keto yapha khorok rangkha bini rwchapmungno khwnai manglak. Ready, one, two, three, let's rock! Ruby sao, ang yapha khorokma khwnaya khe phaiya hinwi. Ang tabuk koinai chini Rumi Murasing no phai rwchapna bagwi. O Dhorom pai, phaidi gana phaidi, kok thaisa salaino. Phaidi obo hai kheno, chwng tini o gana rwchap laino, khwna laino. Belai khe hambai. Hambai belai khe darano. Chini dai belai kok kwrwng. Hinkhe belai no haino hai norok bai malai phiwi belai kha tongthokjak. Belai kha twtwngma tongjak, takhuk bukhuk bai malai khe. Lengma pogo norok bai malai norokni hamjakma kupulung mankha hinkhe. Ang oro achukjak chini Naorai okra songno khulumung yapharnai. Borokni aswk kaham naharmung, omo hai panda, omo hai pandani bisingtwi kaham yapri semani bagwi belai hambai. Tai borokni o yapri semungo norok logi rwi borokno chubamani bagwi bo norok jotono belai hambai. Chini yango tamnairok setting khaisani ang kok thaini thaitam sanai. Norokno siring siring khe tonriyawi kok thaini thaitam kwcharnai. Tinini je panda songchamani, o drugs no twi, drugs awareness no twi ne je panda songchajakmani, abo belai khe nangkukmani. Tamni hinkhe jotono saimano, drugs chini borokni bagwi simi ya, jotoni bagwi no kaisa hamya manwi, chini dophani bagwi to belai kheno hamya khlai kugo. Hinkhe omo hai hamya manwi no chwng bahai khe yakarnani, abono chwng joto pal baksano uansugwi yapri sena nango, tamni hinkhe khoroksa khoroknwini chaitokmung bai o samung chawi manya, jotoni chaitokmung bai no omo hai samung rok chawi phainai kha khaio, norok jotono logi rwano. Tam tam khaina nang, khaina nangya, jotono khaimano, hai phano chwng abono aswk care khaiya, abono aswk chwng khel khaiya, eba khe bai. uansugwi naijakya. Jephuru sakni nogo ba nijini Jephuru nijini nukhungni nokni borok omo hai hamya o belai aphuru khe simi se chwng uansugo, obono twi le khaina nango hinwi, samung khaina nango hinwi. Phiya amtwi ya. Kaisa kamio, kaisa nukhungo omo hai hamya wngwi tongkha hwnkhe, drugs nanai tongwi tongkha hwnkhe, nini kamio kupulung wngnani, supungjaknani ba phuarjaknani kwbang jora nangya, dakti no omo hai. Aboni bagwino chwng hamya manwino nukhung kaisa o sokphai kha hwnkhe abono dakti no kasu nango. Hinkhe ang aswkno koinai. Jotono o hai hamya manwino chwng chini amchaini, chini hasteni, chini borokni bwsakni hati khibi rohorna bagwi chwng chaitok lainai. Tini kwchangma hinwi phaijak ba, aswk kwbang kok saya, takhwno je mansak ani bwkhao je phaimani, ang no aswk kok sawi bai khe sana to rwngya, saimanya norokni bwkhao ani kok ba sogwi kha ba ani norokni khunju sode sogwi kha. Hinkhe rwchapmung, chini sir Animesh ano o rwchapmungno bo puila first time ang jephuru boni bwskango rwchapkha, kaisa omo hai pandani bisingtwino. O rwchapmungno bo belai chajakkha, hinkhe tini bo boni bwskango o rwchapmungno ang rwchapnai, bo belai khe o rwchapmung chajakba, kha khai norokbo chajakano. Phiya o rwchapmung norok jotoni logi bade wngya. Nokni yapha khorokma logi logi o rwchapmung teibo khwnathogo. Khe norok logi rwkha hinkhe ang teibo khatung ma tongnai. Khe norok logi rwnai da? Rwnai da? Okay, hinkhe norok ani rwchapmungni logi logi yapha khorogwi talo talo, rwchapmungni talo talo yapha khorogwi logi rwdi. Jotono belai hambai. Yes, haide, pal khaye. Pal khaye, pal khaye, pal khaye. Hambai belai khe jotono. Belai belai khe hambai. Phari joto pal khaiwi bono yaphang khorok lainai. Hambai, Da Anthony no bo belai khe mwsana kwrwng ade, Da Anthony ni bagwi pal khe yaphang khorok no no na. Belai khe bisma kolna kwrwng ang se phano. Belai hambai mwsai logi rwma bagwi. Hinkhe ang tabuk dangsani nokhor sino teisa phaiphinai. Tabuk tei bo rwchapnai kwrwngrokno jora rinai. Norok naising tongdi, ang bo teisa phaiphinai. Jotono belai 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 khe hambai haino hai. Belai khe hambai. Mane haino hai kaisa yaphang khorokbo bono hambai rwlaino. Tabuk chwng Deputy CM ni kok khwnani dige thalai tongo. Hai phano bo kok sana swkang chwng haino hai chini bukhuk Sadhana bagwi, Sadhana Reang ni bagwi phari chwng pal khai yaphang khorok laino. Chwng tabuk kobongnai chini bukhuk Sadhana Reang no phaiwi bini rwchapmung rwchapna bagwi. Haino haino hai pal khaiwi bono yaphang khorogwi lasuk laino. Kintu yangni bo khwnaya, yangni bo khwnaya, yango simi kisa kunao khwnao. Tongthok bai khe da bwle. Khwna khwna tongkha. Phari haino hai ta kaisa rwchapmung khwnathok khwna laino. Kaisa koimung, ayang ukologo tongnairok, yang bwsani borok basma bagwi borok nuhuya phu. Norok kisa doya khai, je yango bwsani jodi bachai tongkhe norok kisa achukdi. Tai ayang ukologo tongnairokno nuhurna bagwi kisa lama rwdi. Belai belai khe hambai. Tre, abile. Rajo kokno, kokna rwngo. Bo tabuk kaham khe chwngno khwnathok khai rwchabwi khwna rwno. Hambai. Hambai, Da Anthony. Ang khe puila swkang phai manjak phainai joto okra chakra norok jotono ani khulumung yapharkha. Aboni yagulo ani yagra o phaisingo narai okra song narai motom song tongbaio. Norok jotono bo ani khulumung tei hamjakma yapharo. Hinkhe ang to Reang jwkba, puila swkang chini Reang folk rwchapmung rwchapnai, kha khai norok khnathok jagano. Twrwk twrwk rwchapmung phiya mwsa thok thok. Hinkhe ang o rwchapmung rwchapnai, Da Anthony no koinai no nwng ani o rwchapmung rwchapwi chubadi. Tei jotono khakchangma hambai yapharo, tei panda song sanai joto adong songno belai no pai pai hambai yapharo. Omo hai kaisa naithok thok panda song se rimani bagwi. Ang khoroksa chikonsa rwchapnai jwk, norok ano hamari ridi, ang thwiyasak rwchabwi tongna muchungo, norok hamari ridi ano, ang thwiyasak norokno rwchapmung rwchabwi khnari mannani wngthung. Hambai jotono khe phaidi o rwchapmung chwng khnalainai tei Da Anthony nwng dialogue, Reangni dialogue kori mwsai chubadi, kisa achukrok, kisa bacharok khe yak koni tei bwchang koni mwsana bagwi koinai. Ang rwchapnai nwng mwsadi. Hambai jotono. Belai tongthok kha. phaiphinai jora mankhe, norok chini panda paisak naithok thok khe logi ri nai tongdi chini pandano, khe ang thangsinai, hambai jotono. Belai khe hambai da Anthony nono. Belai khe hambai Sadhana no. Hai, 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 pal khaiwi. Yaphang khorok lai ani bini bagwi. Tabuk chwng kaisa lam sungnai chini District President Rajesh Debbarma no, ang volunteer rokno koinai bono dais o phaiwi rimai bai tei khum rwwi lam sungna bagwi. Aboni yagulo chini takhuk Anil no chwng koinai bini jadu kolija rwchapmungno tiyar khe tonna bagwi. Tamoni hwnba chwng jekhuno puila suru khai phuru, cheng phuru chwng jadu kolija bai chenglaio. Aboni digi, paithak digi, jephuru chini hai khe tabuk chwng lam sungnai chini Rajesh Debbarma no khum bai rimai rwlaiwi. Ani joto palsa bono lam sungnai ano. Belai hambai, ang tabuk koinai tei kobongnai chini Anil Debbarma no phari chini Deputy CM kok sana swkang phari chwng bono jadu kolija bai lam sugwi chwng Deputy CM no jora rwnai. Ang koinai tabuk chini takhuk Anil no phai rwchapna bagwi. Phari jotoni yaphang khorok bai. Belai belai khe hambai. Belai belai kheno hambai ani sir no. Ang tei waisa ma saphiro. Tabukni slai BCC 10 bosorni slai swkang ang chini sir bai sini laimani. Jephuru Lembucherra Holy Cross aro je school o Borok People's Human Right Organization ni je kokchap panda, haikhe meeting o ang manjakmani. Aphuru simi ang sinimani, ang belai khatatwng ma tongo, tei waisa uram uram malaimani. Ang jaduni rwchapnani thangwi tongo. Thasingo to Uttor Ragini bai rwchapkha. Dokhin Ragini bai rwchapnani naimani hano lobwi rwchapmung, chini dophano lobwi rwchapmung, o rwchapmungrok Dokhin Ragini bai aswk khwnatokya bo. Jephuru hamjak laimani rwchapmung. Ano naiyawi buino nakhai Tulasikor bazar phaiphuru Sikobor bazar thwitwi huma rok khai Dokhin Ragini bai rwchapmung abo. Tongphai tini oro phai belai alaida nukha, ang aswk kok kwbang saya ang rwchapna thangnai. Komal bai, nwng nang khana de. Oro ani tongthokmani khai bandar bo bar bo chagom, gatha bo bar bo koirom. Tulasikorni chwla rok khai sengkari kairom kairom. Oro tini chini Deputy CM sir simi sengkari sinjak dai joto sengkari kairom kairom. Sengkari simi seng mothore mothore khai tongo rabon sengkari khai. Tei kaisa ang tini rwchapnani swkang lama himtwtwi o kok thaino o kok tangno ang muitu manwi phaimani. Phiyaba ang tini sanani muchungo. Kisisa o kok tang samani yaklang loge loge rwchapmung chengnai. Noka sakni athukuri le salo bo nukjagwi maya. Tiprasa dopha birmani kokno hopung sawi bo paiya. Paithak bubagra bo thwikha, Maharani ni kok tangkha. Tongla kosomni bwsa haphaikha, chini tongna ha khosor thangkha. Khwtwng jabiri aming bakhlai, tei tei buma mansi. Chwng kiching chwngbo sajak lai sukya ko, chwng da tai chabjak langsi. Srapjak yano chapnani bagwi swngcharni tongthok bebak khibiwi ha bubagra phaikhe bachawi. Tokhano kirijagwi, tokhano kirijagwi. Tongma sagwnang bwsano kangkhung kholoptwi ha bubagra chwngno kholobwi tongo. O kangkhung kholoptani chini Deputy CM sir song oro tini kwbangma borok gwnangrok phan rwui tongo. Aboni bagwi phaidi. Thuyawi muktwrwi thangwi ta tongdi, sitwtwi siya wngwi ta tongdi. Phaidi chwng phan rwlaiano, jora kwrwi kha chini, jora le paina kha chini. O khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk. Thuyawi imang abo ta nuklaisi. Thank you. Ang motor khe bel sabana. Haswk le. Mayoni kokthaino wayingo khiliwi chwng se bujiya, chwng se kha siya. Kwma rwrwkha hodani kokthai kothoma chini. Ha ama kha kamjak kapsiko kabwi phunukya mokolni muktwi. Takhuk siniya bukhuk kok saya. O rangchak o kwma thanaikha chini hodani kokthai kothoma chini. Babule kanmani duti muikhunchok. Langa takhum tei khuturuk japa tabukbo tongkho chini wamung tei mungni mari. Mayole kanmani rignai cha mwthwi. Khajao sormani risa tokharo. Tabukbo tongkho chini kanmung chumungni mari. Phaide khabaksa wngde, phaide palbaksa wngdi. O nangmani. Jorale kwrwi kha chini. O phaide. Bayaro phaide. Kuchuk twi birnai toling bai tokha ani rwchapmung borono paikha tei waisa jotono khulum baikha. Belai belai khe hambai. Anilno paiphlaiya hambai ma rwo, karon bo o sikla jora boyos ni simi bo obo hai khe chini jadu kolijano rwchabwi kokthai bai lobwi rwchabwi aswk jora tei khe khwnathok khe khwna rwmani bagwi. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk jadu kolijano research khaina bagwi Germany, European University rok poito phai Tripura o 3-4 mas bo research khai thango. Obo hai jadu kolija rwchapmung o prithibi o, o swngcharo kebono obo hai rwchapmung khwnathok kwrwi. Kok bai lobwi rwchabwi hamjakma tamno hwn. Dophano hamjakmani hano hamjakma tamno hwn abo sai khwna rwo. Tabuk phaidi jotono palkhai tini no songchanai o Thansa Fest. Thansa hwnmano tamo? Chwng jotono sai mano. Thaisa khwnao chwng jadu hwnmale bo kisa naiya hwnwi. Tabuk khai phaidi chwng palkhai Deputy CM no lam sungnani bagwi chwng jotono palkhai rwchap lainai thansa hwnmale bo kisa naiya hwnwi. Thansa hwnmani le bo kisa naiya ani saka nokhani tola. Phai jotono pal khaiwi tabuk chini Deputy CM no lam sungnai bini kok khwnana bagwi. Kebo yapha khorokya, jotono siring sarak. Yes, obo hai khe se khabo tongthogo. Belai belai khe hambai. Phai chwng bono jora rwnai tabuk. Jotono belai hambai. Kwbang ang kok saglak. Tini thansani se festival ani boktwita ni ai. Puilano ang chini oro manjak phainai joto borom gwnang executive members rokno hamjakma yapharo. Hamjakma tei chobani chibai yapharo chini khoroknwi MDC rokno. Oro anchor wngmang wngmang dancer wng thangnai chini takhuk Anthony no bo belai belai hambai ma yapharo, tamkhe chance o dance khaina bon bin bara tei kwrwng keb kwrwi hai. Bo a singer rok bai ma ma mwsakha wng bai se. Ma de ma mwsano hwnwi moncho gana bwsai tongphaio hai se. Belai hambai bono. Hambai yapharo chini youth leaders rokno oro Biswajit Koloi, Takhuk Manob, Takhuk Khatung, tei bwrwi rokni brigade bo oro Swapna Debbarmani leadership o bwrwi brigade rok oro tongo, norokno bo belai belai hambai. Hambai yapharo chini entire team of Asarambari ni TWF, YTF, Tipra Mothani joto adong tei adongjwk rokno, coffee khaninai bwrwi rokno ang belai belai hambai ma yapharo. Hambai yapharo chini mo amchaini joto takhuk tei bukhuk song, je borok rok thansa tamono hin mo masing kwchangno phunugwi rikha. 5000 borok ani Facebook live ono nai tongo, chwng norok chwngno kung chuk rikha, norokno belai belai hambai ma yapharo. Tula sikor ya omo, tula sikok se. Chini kwbangma kokthai kwmai thangkha hai se. Bukhuk Murasing, Rumi Murasing no tamungwi ang puila moncho o nahar. Bini rwchapmung kaisa panthoro mwchangwi pungkha Chenchama Khorang. Sara Kulai Champahor ni borok vote rikha Animesh to 10,000 vote lead rikha hai se. Bini bagwi bono belai belai hambai ma yapharo, ang khe bono panthoro mwchangwi pungkha girls hinwi hai se. Bo teibo phainai tini chini singers rok oro phaijak mix khainani chesta khlaikha chwng. Oro Urvashi Tripura tongo, Siddhi Jamatia tongo, Sumit Debbarma tongo, Sadhana Reang tongo, kwbangma chini Tiprasa rokni bisingo rwchapna musukna kwrwng Takhuk Manikni kok to saite lab kwrwi khai se. Kintu bo tini moncho o bini sobche famous gan rwchapmani Bubagra Bubagra a rwchapmung thaisa bo kintu tini rwchapthok hai se. Abo thansa tubunani bagwi chini laibumao Manikni kok bo swijagwi tongnai o Bubagra Bubagra rwchapmani bisingtwi hai se. Chini kwbangma kokthai kwmajak, bwrwi phan twisa botsor wng thangkha, tula sikok, tula sikor wng thangkha, jadu kolija, chwng agi nana song sama khwnao, thwikha borok onek age. Chini jadu kolija rwchapmani amswk powerful, bwsai thwijakno se jadu kolija bai rwchapmang rwchapmang tewaisa kwthang khlaiwi mai chariwi tukuriwi mai chariwi rwchapmang rwchapmang tewaisa mwthwiwi sogwi rohoro, aswk chini rwchapmungni phan hai se. Aborok kwma bai khai mai khlainai phuru bo chwng rwchapmung borok rwchapo, jadu kolija rwchapo, waying khilphuru bo rwchapo, joto ektar por ekta chini kwma khai se. Bini bagwi Bubagrani leadership o jokhon thansa wngwi phaikha, chwng kebo Debbarma ya, chwng kebo Reang ya, chini sinimung chwng Tiprasa. A thansani phan bai Tripurani jubok jubotirok salsa buini bwsani slai teibo chwng kwchwng kwplai khai nukjaknai, ta wana di hai se. Chwng drugs chawi drain o klai tongnani, uklogo himwi tongnani joraya takhukrok. Ha kwmamano uddar khlai narwknani bagwi, thinangni tongthai sram narwknani bagwi chwng tabuk choba khlaimani jora se. Bini bagwi chwng sakha drugs awareness campaign, drugs ta chadi, drugs chayai chwng thinangno se ma wansuknai, chini future no se ma wansuknai. A wansukmani bagwi se tini panda songchawi chwng thansani festival khlaio hai se. Ebong jubokrok norok wananan kwrwi 38 39 bochor bui sason khlaiwi lokho lokho chini cherairokno chakri rwlangliya. Mo chini kok, mo bubagrani kok. Thansani phan bai thinango jodi chini sorkar phaikhai, amchaini takhuk tei bukhuk song mwnwinai 40,000 bekarni chakri chwng 1 bosor bai rinai, omo chini bwkhani kok hai. Tiyar ma tongnai chwng, choba khoroksa borok bai wngya, hajar hajar borok chwng choba ma khainai, chwngno thogogo. Youth rok tini oro tongo, Sapila hai borok tongo, Hironmoya hai borok tongo. Norok youth rok ma uansuknai, Boromura no hatai kotor, Gandachara no Ganda twisa bumung pharkaino Tiprasa mwthangjak tei wngya hai se. Tiprasa thangna hwnkhe Tiprasani chanani mai mui nangnai. Tiprasa thangwi tongna hwnkhe Tiprasa business ma khlainai. Chini haphango, chini hayungo, chini hao, chini sason kwrwini bagwi, chini khomota kwrwini bagwi chwng abo khlai manya. Chikonsa, chikonsa ADC ni phan bai chwng tini chini rwchapmung borok, chini mwsamani, musukmani, chini tongmung chamung rokno chwng tei waisa uddar khlai tini norokni bwskango chwng tubui mankha. Thinango jodi chini Greater Tipraland success wngkhai, chini hao chini sason wngnai, chini borok agi rajarokni amal haino chwng musubwi rwchabwi chwng bai chwng bolai nai, alai nai chwng tongwi mannai takhukrok. Kwbang ang kok saliya, joto phainai takhuk tei bukhuk song tabuksa moncho kwlwinai. Ang siya oro onek 1,80,000 ni moncho swnamjak kha, trust rijak kha hai se. Jodi moncho bai thangkhai, ek puisa ang riglak hai se. Mo moncho ma tikinai. Ar takhuk Anthony, mwsamang mwsamang bo oro tini ma lengnai hai se. Er age bono tar hor de hai se. Chini Ananta Babu, tini mwsanan sao mwsadiya bono chamung jaga tlang thangsinai hai se. Joto jara jubok rok, rwchapdi, musukdi, phiyaba dophano ta phukdi. Chini dophani bumung Tipra, chwng Tipra dophan se ayuk ma lok rinai. Mwswk saina ang ani kok mwthakha, Bubagra ayuk lok thung, Tiprasa ayuk lok thung. Belai belai khe hambai, chini tini ni o pandani chief guest tai o amchaini elected MDC, tabuk Deputy CM, bono belai belai khe hambai, omo hai khe koktung kaham kwlang thangmani bagwi. Chwng jotono sai mano, o thansa bubagra kwrwi hwnkha khe, chwngno je piring porai khaiwi chwngno swkagwi tongmani, abo sombab wngla khumuk, tamoni bagwi hwnkha khe, Bubagra soyong o hani bwsa, Bubagra soyong o hani bubagra, Bubagra soyong Tiprasani bubagra. Tongwi se tini o thansa tini possible wngo. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk thansa possible wngo hwnkha khe, chini ha, chini hukumu mukumu, chini sinimungno kiphil nanani abo kunu nino impossible wngmaya. Aboni bagwino chwng jotono tinini hai khe o field o, obo hai khe get together khaima hai khe chwng obo hai kheno hamjakma tongwi tei kaisa kaisa chubai chwng hai khe ma thanglainai. Aboni bagwi chwng norokno jotono hambai tei khakchangma rwo, tei jotono bubagrani bagwi prarthana khaidi, prayer khaidi, je bo teibo chini o dophano abo hai khe kuchuk kotor khai tisai twlang thangmano twi khe chwng bini bagwi jotono chini bwkha bising chwng suriwi tonglaino. Phadi, hwnkhe aswk no wngsitu, tinini je first session, je program, ang je daityo rwjakmani, je responsibility rwjakmani, o jagano ang pairi rwkha, ang tabuk je orono host, je borokno ani mic yaphar rwnai. Belai belai khe hambai jotono, no jotono pal khaiwi khorang kaisa manjui tongmani bagwi nono belai belai khe hambai. Khulumkha tei hor kaham. Belai khe hambai.